Karai Kasang a mungga hpe jawm hkaja jawm n-gun la na aten lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni gaw ga san langai a mahtai hpe jawm tam ai hku nna n-gun jawm la ga. Dai ga san gaw sumsing mungdan hta tara jeyang ai nga ai. Hkye hkrang la hkrum ai hpang jeyang ai naw hkrum na kun? Shing n rai, hkye hkrang la hkrum ai hte sumsing lamu mungdan gaw langai sha kun? Mahtai. Yesu Hkristu hpe tinang a hkye hkrang la Madu majing re ngu nna hkap la kamsham sai nga jang gaw, asak wenyi hkye hkrang la hkrum sai, Karai Kasang a mungdan shang ahkang lu ai ni rai sai. Dai hkye hkrang la ai chyeju hkam la lu sai ni, jeyang ai naw hkrum na kun ngu ai shaloi, ngarai jahkrat ai tara jeyang lam chyawm gaw n hkrum ra sai. 1 Korinhtu daw kaba 3 kaji 10 kaw na 17 hta rawng ai hte maren, bungli jahpan la ai, bungli jahpan jep ai chyawm gaw anhte hkrum ra na re. Kamsham sai Karai Kasang a kashu kasha ni kadai gara baw shabrai janmau lu na, asak janmau lu na i, kabu gara janmau lu na i, dinghpring ai janmau lu na i, arawng sadang janmau lu na i, hten bya n chye ai, n wai n mat janmau lu na i, ngu nna bungli jahpan jep ai lam gaw hkrum ra na re. Dai gaw jeyang ai shara n re, bungli jahpan jep ai shara, tara tang madun ai shara, bungli jahpan dawng pru ai shara re. Dai gaw Hkristu hta yup pyaw mat wa sai hte, naw hkrung nga ai chyoi pra ai ni hpe lamu ganghkau de shalun la nna, dai shara gaw galaw na re. Kadai hpa baw janmau lu na hpe jep ai shara re, ngarai jahkrat na matu tara jeyang ai shara n re. Ngarai jahkrat tara jeyang na shara gaw, hpang jahtum na tara jeyang na shara, Shingran Laika daw kaba 20 kaji 11 kaw na 15 hta rawng ai tara tingnyang ahpraw re. Ndai shara gaw chyoi pra ai ni hpe ganghkau de shalun la ngut, mungkan a kyindut kaba 7 ning lai, Hkristu up ai shaning 1000 hpring ai hpang wa du na tara tingnyang, ginding aga nnan lat kaw nna, mungkan htum ai shani du hkra na n kam n sham ai ni hpe ngarai jahkrat tara jeyang na shara re. Hkyuk htawng sharawng da ai mara lu ai ni hpe tara rung kaw digri shakap nna htawng jahkrat ai hpa, n kam n sham ai ni hpe dai tara tingnyang kaw Hkristu hpe n kamsham ai majaw, ngarai hkrat ra sai, ngu ai tara jeyang nna, lahkawng lang na, si lam ngu ai, grung ai wan mung hta jahkrat bang kau dat ai hkrum na re. Dai gaw htani htana jam jau ai prat rai mat wa sa na. Yehowa Karai Kasang hpe, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni gaw, lamu ganghkau kaw shabrai kumhpa hkam la, janmau kumhpa n lu ai ni mung tahpawk dum shagrau lawm, Hkristu up ai shaning 1000 kaw lawm ngut ai hpang, lamu nnan ga nnan, Yerusalem mare nnan ngu ai, ngwipyaw ai mungdan hta htani htana ningngai nga mat wa sa na re. Yawhan daw kaba 3 kaji 18 hta rawng ai hte maren, shi hpe kamsham ai wa gaw tara dara ai n hkrum lu ai. N kam n sham ai wa chyawm gaw Karai Kasang a kasha shingtai a mying ningsang hpe n kam n sham ai majaw, ya e pyi tara dara ai hkrum nga ai, nga ai. Dai majaw, Yesu Hkristu hpe asak hkye hkrang la Madu hku hkap la kamsham ai ni yawng, ngarai jahkrat ai tara jeyang lam n hkrum ra sai. Tinang hpa baw shagrau kumhpa lu na ngu ai bungli jep ai chyawm gaw wa hkam ra na re. Dai shani, dai shara, dai nhtoi hta bungli jahpan kaja dawng pru lu ai hkum ngau shagu tai sa wa lu u ga, ngu nna, ga san a mahtai hpe ginlen dat nngai. Madat ahkying jaw nga ai ni yawng hpe Yehowa Karai Kasang gaw matut jahpaw jahtoi wunli jaw ya nga u ga law.